Амма Чакырыгар кэнники сылларга ут оҕото сүүрэн, нэһилиэк сирин улаханнык алдьатта. Олохтоох дьон үөскээбит кыһалҕаны туоратыыга республика дьаһалтатыгар санаатын биллэрбитэ. Маныаха бырабыыталыстыба бэсэдээтин солбуйааччы Петр Алексеев баһылыктаах анал хамыыһыйа тэриллэн, бу күннэргэ миэстэтигэр тахсан балаһыанньаны билистэ. Саргылаана Харитонова салгыыр. 2001 сыллаахха Чакыр ойуурдарынан шелкопряд ааһан, 12 800 гектар ойууру суох оҥорон барбыта. Ол түмүгэр тураннар уулара лаппа биллэн, бастакы тоҕо түһүү 2005 сыллаахха тахсан, дэриэбинэни үс чааска араарбыта. 2006 сылтан дьаһал ылыллан, ууну атын сиринэн сүүрдэринниттэн дэлби тэптэрии үлэлэрэ муус устар ыйга барбыттара. Онуоха ыксаллаах быһыы-майгы министерствотын нөҥүө 1 400 000 көрүллүбүтэ, ону сэргэ аппаны буорунан толорууга диэн 2 мөлүйүөн көрүллэн, бөҕөргөтүү оҥоһуллубута. Ол эрэн күн бүгүн сир сиҥниитэ салханар. Химис сайын ирэр тугун буорун бар була дии. Сразу манна сразу хаҕаламмат. Ирэр. Ол ирбитин түгэҕэр онно муус бар буолар. Онно була хүббэччэ сантиметр защитный слой диэн бар. Ону була холура шелкопряд диэн кэбиһэр дии биир хал. Оччоҕуна булааны сирин ирэрэ дириҥэн биэрэр. Оччо защитный слой диэни ууллаалар. Холура ол мууһун ирдэ даҕаны ирэн бара турар, уу бөҕөтө биэрэр. Термокарстовый процесс диэн улаата. Хуманан кэллэҕинэ маны барытын хайа охсон дэриэбинэ аҥаарын дьаларын сөп. Күн бүгүн үс туран күөлгэ кубулуйан силбэһэн тураллар. Көрөргүт курдук уу таһыма билигин да үрдүк. Олохтоохтор бэйэлэрин күүстэринэн туох кыалларын оҥоро сатыыллар. Наһаа туолбуттарын бэйэбит тугунан хайыйдыбыт. Пластмасс турбанан самотек сифоннатан уровеннарын түһэр бу бэтэрээ тураҥы түһэрдибит. Анараа ол эстэрии барбыт аппатынан эмиэ алааска түһэр олоробут. Рабочай хамыыһыйа састаабыгар Айылҕа харыстабыла министиэристибэтин уу сыһыаннаһыыларыгар департамент, нэһилиэнньэ көмүскэллээх буолуутун хааччыйар госкомитет уонна ойуур сыһыаннаһыыларыгар департамент бэрэстэбиитэллэрэ киирэн үлэни-хамнаһы торумнаатылар. Үөһэттэн беспилотниктары, беспилотный аппараттар кэлэн үөһэттэн түһэриэхтэрэ. Маны таһынан космическай снимоктар нөҥүө көрүөхпүт. Уопсайынан төһө киэҥ сиргэ, хайдах бэйэ-бэйэлэрин кытта ситимнэһэн, биһитинэ анал былаан оҥостоммут олохтоох былааһы кытта барытын сөбүлэһиннэриммит. Бу бүгүн кэлбит рабочай бөлөх сыл устатын тухары үлэлиэҕэ. Түмүккэ хамыыһыйа быйылгы сылга бырайыактыыр үлэлэри ыытарга быһаарыы ылынна, онуоха тустаах тэрилтэлэри кытта үлэ ыытыллыаҕа, төһө кээмэйдээх үлэ үп барара учуоттаныаҕа. Хаппыт ойуурга саҥа бастар үүнүүлэрин маһы кэрдии бытаардар диэн нэһилиэк дьаһалтата хаппыт маһы кэрдиини бобору туруорсар. Онтон быһаччы үлэлэр эһиилги сылга ыытыллаллара сабаҕаланар. Саргылаана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.